Malɛ, malɛ. Ji̱ ŋäthä Kuɔth. Nɛr gua̱n kun diaal ti yɛn thi̱n. A liak ti Kuɔth in ci kɔn dɔ̱ŋ rɛy ca̱ŋ ɛmɛ. Cä bɛ nhiamdun kɛ kui̱ ŋi̱i̱c Sabbath School kɔn a liŋ. Kɛn kɔn wä nhiam banɛ pal. Kuan nhial kɛnɛ piny. Lɔcdɛ tɛth gua̱n cuŋni. Kɛ cikɛ bo̱th kɛ cikɛ yop. Cakɛ bä nhiam ni gua̱a̱r din kɛ bakɛ jɛ ben pua̱ny kɛ bakɛ jɛ ben liak. Bo̱th kɛ gua̱a̱r din rɛy rieen ku. Käm nɛy yiëëd gua̱a̱r din kɛ bɛ nɛy bum kɛ latdiɛn mɛn cɔpdiɛn lo̱ny ni kɔ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Gɔaa dee kɔn te luaac mi di̱i̱t dee kɔn la̱r Kuoth kɛ bo̱o̱th ɛ bo̱o̱th ɛ kɔn rɛy ni̱n in diaal tin käm Kuoth ɛ kɔn. Canɛ ben kä ŋi̱i̱c in ŋuandiɛn. Banɛ kulɛ ruac kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛ kɛn kɔn i̱ wee rɛydɛ in ŋi̱i̱c in ŋuandiɛn. Bä kɔn tiɛm ŋi̱i̱c ɛ ji̱ wä kä ŋi̱i̱c ɛ kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kɛ mi canɛ lat ni rɛy juɔk kä mi ci wä. Ɛ ɣöö Kuoth cɛ lat mi gäy naath cɛ jɛ nyuɔth nhiam gaat Ithɛrɛl. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ yiër Jɔrdɛn kiɛ kiɛr Jɔrdɛn cɛ jakä kööt. Ɛn nɔmɔ lat mi gäy naath. Kɛ ɣöö rɛy jaliɛn ëë wäkɛ kui̱ yiëër. Ci kɛnɛ dee luäŋ kɛ mi rɛɛt kɛnɛ. Kɛ ɣöö jɛn Kuɔth la makɛ jɛ kiɛr. Cɛ makɛ lo̱ŋ. Ci mi dee luäŋ kɛ ri̱t kɛ jɛn Kuɔth ɛmɔ. Kɛ ɣöö ti Kuoth tëë nhiamdiɛn. Cɛ kiɛr Jɔrdɛn jakä kööt nhiamdiɛn. Ɛmɛni mi cikɛ cuk kui̱ yiëër. Pɛrɛ nɔ bä cirkɛ mëë cɛ nyuɔ̱thkɛ kɛ jiɛndiɛn kä Ijip mëë rɛɛt kɛn bar in di̱i̱t. Cukɛ bar rɛɛt ɛ jɛl kɛn jɛ ko̱o̱rkä. Nɔmɔ lat mi gɛy naath kɛn i̱ diaal i̱ ci nɛn. Amäni pua̱nykiɛn kɛn gaat Ithɛrɛl. Ca lat mi gɛy naath mëni mëë cikɛ wä kui̱c. Cua ŋa̱c nɛy diaal ɛn ɣöö Kuoth cɛ gaat Ithɛrɛl cɛ kɛ käp kɛ tetdɛ mi bum. Kuoth la nɛɛka rɔmɛ. Cɛ nɛɛka pälɛ pɛn la ka kɛpɛ kɛ tetdɛ. Ɛ bä kɛ naŋ ni gua̱a̱th in go̱o̱rɛ kiɛ gua̱a̱th in go̱o̱r nɛɛkɛ jɛ. Nɛmɛ go̱o̱r ɣöö banɛ Kuoth dhil luɔth. Kɛ lät diaal lät kä kui̱dan. Banɛ Kuoth banɛ jɛ puɔ̱ny kä banɛ jɛ luɔth. Ɛ jɛn banɛ ka̱m liakɔ. Kɛ ŋɔaani diaal lät kä kui̱dan. Lat i̱ cɛ lat ɛ mi gɛy naath. Kɛ ɣöö cɛ yiër cɛ jakä kuut. Ɛ bikɛ jal ko̱o̱rkä. Cu nɛy diaal i̱ kɔn tëë ci liŋ. Cukɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kä cukɛ dual. Kuoth la ko̱ran ɛ tɛɛrɛ. Ɛn walɛ banɛ ruac kɛ mi gɔaa bä mi ce̱tkɛ mi ca̱ŋ i̱ ce̱tkɛ mi canɛ liŋ rɛy juɔkä mi ci wä. Kä ŋi̱i̱c in ŋuandiɛn. Banɛ kulɛ ruac kä cäŋ a diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Cɛ tha̱a̱ŋ ni Kuoth ɛ wäth ko̱o̱r. Dee kɔn kulɛ ŋa̱c di Kuoth ɛ wäth ko̱o̱r. Kä ɛŋu ci Kuoth ɛ la̱t ɔ? Kä ɛŋu Kuoth a lät ɔ? Ɛŋu gaŋ Kuoth kɔn kɛ jɛ mɔ? Kɔn ɛ ŋa̱c i̱ Kuoth ɛ jɛn tɛɛr ko̱o̱ran. Ɛ jɛn nyi̱i̱ŋ kɛ gua̱n tɛɛran ɔ. Ɛ jɛn Kuoth ɛn gɔ̱r kɔn. Mi wä kɔn kä memory text. Kä Wuɔth Gaat Ithɛrɛl cio̱kä 2, bɛth 23 ɛ wänä kä 25. Ɛ jɛn inɛ. Kɛ gua̱a̱th mi bäär cu kuäär I-jëp li̱w. Cu ji̱ I-thɛ-rɛl lɔcdiɛn ŋot kɛ dɛt kɛ yaakdiɛn. Kä cukɛ wiee kɛ ɣöö bakɛ luäk. Kä cu wiɛɛdiɛn cop nhiam Kuɔth. Kä cu Kuoth luliɛn liŋ. Kä cuɛ ruac i̱ cɛ guk kɛnɛ Abraham kɛ Isaac kɛ Jacob ti̱i̱m. Amen. Cuɛ ji̱ I-thɛ-rɛl guic kɛ lɔc mi kɔ̱c. Cuɛ ciaaŋdiɛn jek kɛ lɔcdɛ. Amen. Gaat I-thɛ-rɛl mëë cikɛ wä kä I-jëp, mëë ci Jothɛp, mëë cɛ wä kä I-jëp. Kɛ gua̱a̱th ëë tekɛ ëë ŋot kɛ kuɛɛ. Ca kɛ cieŋ a gɔaa kɛ ta̱a̱ mëëdan i̱ ti Jacob thi̱n, i̱ ti Jothɛp thi̱n, I mean. Cukɛ cieŋ a gɔaa kä I-jëp. Duundɛ ɣöö kɛ kɔr mëë ci Jothɛp mëë ci li̱w. Cu kuäär mi dɔ̱diɛn mi kui̱ la̱t tëë gɔaa yɛ lät Jothɛp ɛ rɛy wec. Cu lɔ ben. Cu ciaŋ jiääk. Cu tuɔɔk kä gaat I-thɛ-rɛl. Kɛ ɣöö wädiɛn ni kɛ I-jëp kɛ nɛy ti tɔt. Kɛ ti Kuoth kɛɛl kɛ kɛ, ci Kuoth kɛ poth, cikɛ rɔ kuay, cikɛ ŋuan. Duundɛ ɣöö cu ruac wä tuɔɔk kä ɣöö ci kuäär mi kui̱c Jothɛp cɛ lɔ tuɔɔk cɛ ben. Cɛ lat ɛn ɣöö kɛn gaat I-thɛ-rɛl a ti mi wä kɛ wä ŋuan ɛn ɣöö wä kɔn kɛ pal ŋuan. Bikɛ kɔn tuɔɔc kiɛ bikɛ kɔn dak. Banɛ kɛ moc kɛ cap. Mi banɛ näkɛ. Cu cap ɛmɔ cu rialikä. Kɛ ɣöö ba number gaat I-thɛ-rɛl ba ŋuɔk. Cu tuɔɔk ɛn ɣöö ci gaat I-thɛ-rɛl cukɛ te yakä. Cuakɛ cu jakä lät kɛ la̱t mi bec bec. Kä cua gaatkiɛn bä tin la dhɔɔl. Cua cu go̱r ɣöö bakɛ näk. Kɛ ci population diɛn cɛ bi ŋot kɛ mi cɛ bi wee mi di̱i̱t. Jɛn i̱ ci tuɔɔk ni kä I-jëp. Cukɛ cu cuuc ɛlɔ̱ŋ. Cu puɔ̱nydiɛn cu dɛɛt. Kɛ tekɛ rɛy yakä mi bec bec. Kɛ ca la̱t i̱ lät kɛnɛ ca bɛcdɛ ca rep ɛlɔ̱ŋ. Cikɛ cu wiee. Kɛ pärkɛ kɛ par kɛn Kuoth. Ɛn ɣöö Kuoth i̱ luäŋ nɛy. Cu Kuoth cu luliɛn liŋ. Kä cu mi cɛ tim kɛ ma ruac kä kamdɛ kɛnɛ Abraham kɛ Isaac kɛ Jacob cu tim. Ɛn ɣöö bɛ gaat I-thɛ-rɛl bɛ kɛ naŋ muun ɛn cɛ rialikä. Cu Kuoth luliɛn liŋ. Cu cuɔ̱cdiɛn guic. Cu lɔcdɛ cu ka̱c kä kɛ. Kuoth ben kä kɛ. Kɛ bɛ kɛ ben woc rɛy yakä min tekɛ thi̱n. Nɛmɛ la̱t ɛn ci Kuoth ɛ la̱t. Kuoth rɛy cuc kädan la bi kä kɔn kɛ bɛ kɔn bi luäk. Mi canɛ jɛ cɔl la Kuoth la bi kä kɔn kɛ bɛ kɔn bi luäk. Ce̱tkɛ mi ci gaat I-thɛ-rɛl lɛ cɔl. Ci Kuoth ben kä kɛ, ci Kuoth kɛ luäk rɛy cuc kädiɛn, rɛy yakä mi tekɛ thi̱n. Mi rep kɔn rɔɔdan kä Ɣöth cio̱k 12, bäth 12 kɛnɛ 13. Dee kɔn kulɛ ŋa̱c di̱i̱n ɣöö Kuoth tɛɛrɛ ko̱r nɛɛnikɛ. Kä bäth 12. Kɛ ɣöö ɣän ben riet kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n Ijip. Ɛn wääri ɛmɔ nakä kɛ diaal muɔ̱ɔ̱n Ijip. Kɛ nath amäni kɛ leyni amäni kuth Ijip diaal. Bä kɛ luk ɛn puɔ̱nydä Kuoth Nhial. Amin. Ɛ jɛn ko̱r in tɛɛr Kuoth ɛn kɛ nɛɛkɛ nɔmɔ. Rɛy rikä mëë ci ben kä Ijip, ci Kuoth ti gaat Ithɛrɛl cɛ kɛ gaŋ. Cɛ kɛ Ijip, cɛ kɛ näk. Kɛ nath, kɛ leyni, amäni kuthkiɛn diaal bä. Cu kɛ luk ti gaŋ kɛn ro̱o̱diɛn kɛ kɛ. Cu Kuoth kɛ luk. Kä cu kɛ diaal, kɛ leyni amäni kɛ nath, cu Kuoth kɛ näk. Nɔmɔ ɛ ko̱r mi tɛɛr Kuoth ɛ jɛ. Ci ko̱r mi dee luäŋ ɛ gaat Ithɛrɛl. Kuoth puɔ̱nydɛ bä yɔ, cu kɛ diaal ti kɔn ti te kä Ijip, cu kɛ näk kɛn diaal. Amäni kuthkiɛn ti gaŋ kɛn kɛ ro̱o̱ kɛ kɛn ji̱ Ijip. Kuoth kɛ bɛ luk. Ram mi lät ɛ ŋa? Ɛ jɛn Kuoth Nhial puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn ɛ bä, ɛ jɛn ɛ tɛɛr ko̱r ɛmɔ. Kä bäth 13. Bi riɛm ɛ nyuuth kä yɛ duëlikun tɔ ciaŋ ɛ tɔ. Mi wa riɛm wä nɛn nɛɛnɛ bä yɛ bäl. Kä bia cu kɛn rikä lieth kɛ cäŋ in wa ji̱ Ijip näk. Ɛ jɛ la̱t ëë ci Kuoth ɛ la̱t ɛnɔmɔ. Cu riɛm cu ŋun ɛ la nyuuth mi bat ɛ thuk duëlikiɛn diaal. Cikɛ thuk duëlikiɛn diaal ci kɛn ɛ cu bat. Cu riɛk ëë di̱i̱t ëë bä kä Ijip inɛ key diaal, key leyni amäni key nath. Cu gaat Ithɛrɛl cu bäl. Cu key Ijip diaal cu kɛ cu näk. Mi la tha̱a̱ny ŋu? Riɛm. Ram mi lɛt ɛ puɔ̱nydɛ ɛ Yecu. Ɣöö riɛm ɛ jɛn riɛm kɛn kɔn ɔ. Ɛ jɛn riɛm luɛl kɛ kɔn ɔ. Ɛ jɛn ëë ci Kuäär Yecu ɛ la̱t. Cu riɛm cu cua thɛny mi nyuuth duëlkiɛn. Ɛ jɛn ëë kɛn kɛ rɛy riɛk ɛ mëëdan. Nɔmɔ ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ gaat Ithɛrɛl ram ëë tɛɛr ko̱r ëë luäkɛ ɛ jɛn Kuoth. Dee kɔn kulɛ ŋa̱c ɣöö Kuoth ɛ Kuoth mi tɛɛr ko̱r kɛ kui̱dan. Ɛ Kuoth mi luäk kɔn rɛy riɛkni diaal ni ci kɔn jek. Mëë ci kɛn cuuc kä gaat Ithɛrɛl, ram mëë cɔɔl kɛnɛ ɛ Kuoth, jɛn ëë cɔɔl kɛnɛ rɛy yakä mëë tekɛ thi̱n. Dee kɔn kulɛ guic i̱ di̱i̱n ɛmɔ ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee la pa̱r wec. Kɛ ɣöö Kuoth mi cikɛ kɛn, cɛ kɛckiɛn kɛn, cɛ kɛ ka̱m raar rɛy yakä mëë tekɛ thi̱n. Dee kɔn la guic ɣöö tëëkɛ Kuoth dhɔ̱diɛn mi dee kɛn la guic kiɛ tëë mi dee kɛn la car go̱lkä. Mi dɔ̱diɛn ɛ ci ma jɛn Kuoth ëë luäkä ëë cɔɔl kɛnɛ rɛy yakä ëë tekɛ thi̱n. Duŋni ɣöö rɛy ja̱liɛn kɛn gaat Ithɛrɛl. Mëë jiɛn ɛ kä Ijip ja̱liɛn rɛy dɔaar. Cikɛ kuothdiɛn ëë pal kɛnɛ ci kɛnɛ pa̱r wi̱c. Kuoth ëë cɔɔl kɛnɛ rɛy yakä mëë tekɛ thi̱n kä Ijip. Kuoth ëë kɛn kɛckiɛn kɛ lia̱a̱ yɛ nak kɛ Ijip. Kɛ jiɛɛndiɛn kä Ijip, kɛ wädiɛn rɛy dɔaar, kɛ gua̱a̱th ëë ci Kuoth ya̱c ëë cɛ tim kä kamdɛ kɛnɛ Abraham kɛ Isaac kɛ Jacob, mëë ci Kuoth ɛ tim. Kuoth bɛ näk kɛ ko̱o̱p bɛ kɛ bɛ naŋ mun ëë cɛ ya̱c gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Duundɛ ɣöö rɛy ja̱l in rɛy duaar ɛmɔ. Cukɛ Kuoth ëë cɔl kɛnɛ cu kɛnɛ pa̱r wec. Cukɛ wä pal ni Kuoth guäyni. Kɛ ŋäc kɛnɛ ɣöö mëë tekɛ kɛ yakä ni ram mi cɔl kɛnɛ, cɔl kɛnɛ Kuoth, cɔl kɛnɛ Kuoth Nhial. Ɛ jɛn Kuoth ëë wockɛ rɛy ciɛŋ ɛ jiääk, ciaŋ jiääk ëë tekɛ thi̱n kä Egypt. Ram ëë wockɛ ɛ jɛn Kuoth. Jɛn ëë käm kɛ raar rɛy yakä mëë tekɛ thi̱n. Ɛ jɛn ɛ canɛ liŋ nɔmɔdan. Kä jɛn ɣöö thiökɛ rɛw bɛ̈th 43 wä 45. Jɛn ɛ canɛ liŋ ɣöö ram ëë wockɛ ëë käm kɛ raar rɛy yakä mëë tekɛ thi̱n. Ɛ jɛn Kuoth puɔ̱nydɛ. Ɛŋu ci kulɛ wä tuɔɔkä? Mi dee kɔr ɣöö kuën kä Ɣöth kan Ruël cukɛ 32 bɛ̈th 1 wä 4. Ɛŋu ci wä tuɔɔkä? Kä ci kɛn ɛ ŋa̱c Kuoth ëë cɔɔl kɛnɛ ci Kuoth ben kä kɛ. Kuoth kɛ ben woc yakä ëë tekɛ thi̱n ëë caŋ kɛ jiäk ɛ jɛ kä Egypt. Kuoth kɛ woc. Ɛŋu ci rɔ tuɔɔk rɛy duɔ̱ɔ̱p? Mëë ci wä tuɔɔk, mëë cikɛ wä rɛy duaar, ci Muthɛ jiɛɛn kɛ ɣöö bɛ lueek bɛ kɛ wä nööŋ. Ci wi̱cdiɛn lɔ ruëëc kɛ jal ëë jäl kɛ kɛ Muthɛ. Cikɛ lɔ jiɛɛn, cikɛ rɔ lɔ duɔl. Kɛ lɔ ben kä Aaron, kä Aaron. Kɛ rɔ̱diɛn mat gua̱a̱th kɛl cuɛ ben kä Aaron. Kɛnɛ ben jiök ni ɣöö ji̱n tɛnhɛ kɔ kuth ti bi ja̱l nhiamda, ti bi nɛy bo̱th. Ɛn wut i̱ cal i̱ Muthɛ mɛ, mëë kɔ̱ŋ, mëë käm kɔ raar muun Egypt. Kuac kɔ mɔn ci tuɔɔk kä jɛ mɔ. Cukɛ rɔ cu mat kɛ ɣöö bikɛ ruac ɛmɔ wä lat. Ɛn Kuoth ëë cɔɔl kɛnɛ ci kɛnɛ cu pa̱r wee ci kɛnɛ cu päl. Cikɛ wä go̱o̱r Kuoth dɔ̱diɛn mi ta̱a̱th kɛ tit. I̱ jɛn dee kɛ bo̱o̱thä. Cikɛ Kuoth Nhial ëë ŋɛ̈ɛ̈th kɛnɛ kä ŋɛ̈ɛ̈th gua̱ndɔɔŋnikiɛn ɛ ci kɛnɛ cu päl. Cikɛ go̱r ɣöö bikɛ tɛ̱̈ɛ̱̈n rɔ Kuoth mi tɛ̱̈ɛ̱̈th kɛnɛ ɛ tit. Jɛn i̱ ci tuɔɔk. Jɛn ca kulɛ lat ɛ kɛ jɛn Ɣöth gan Israel cio̱k 32 bɛ̈th 1 wä 4. Ɛn ɣöö kɛn Aaron kɛnɛ lɛ luɔc. Cu jiök ni kɛ ruɔl ɛ nööŋ ɛ nyaŋ yɛni kɛnɛ da̱a̱mni. Kä bakɛ ben tɛth. Cu kɛn ruath cu tɛth mi cu kɛnɛ cu pal. Duŋni ɣöö rɛy köör ëë ci Kuoth ɛ la̱t ɛ ko̱r mi bumbum. Ciɛ mi dee pa̱r wec. Ɛ lɛny ni ta̱a̱ yɛ la̱t Muthɛ jɛ kɛnɛ Pɛro. Ɛ lɛny ni kam bumä kam Pɛro kɛnɛ Muthɛ. Kä ruac jɛ lät kɛnɛ. Duŋni ɣöö Kuoth kɛnɛ luŋ ni Pɛro kärɔa kɛ rik tëë diaal ëë ci tuɔɔk. Cɛ kɛ luk kɛn diaal mäni kuth Egypt. Kɛn diaal kɛn yiëë jiäkni diaal tëë bum tëë kui̱i̱r kä Egypt. Ci Kuoth kɛ luk kɛn diaal. Kuoth kɛ tiam. Ram mëë tiam kɛ ŋa jɛn Kuoth puɔ̱nydɛ. Kɛn kɛ tekɛ lua̱ŋ rɛy ŋɔaani tiaal dee kɔn. Dee lɛ kulɛ ŋot cupä lɔcdan di ɣöö Kuoth Ɛ cɛ la wäth ko̱o̱rä. Kä Ɣöth gan Ithɛrɛl cio̱kä 15 bäth 3 ɛ wä ni kä 11. Tëë ruac mi cɛ la̱t kɔn. Ɛ jɛn ɛnɛ Kuoth Nhial ɛ raan köör. Cɔal ciötdɛ i̱ Kuoth Nhial. Kuoth Nhial ɛ raan köör, cɔal ciötdɛ Kuoth Nhial. Ɛ jɛn ram ɛ tɛɛr ko̱r. Cɛ thurbiɛli Pɛro kɛnɛ rɛmkɛ tul yiëër. Amäni kuäär rɛmnikɛ tin thuɔ̱k. Cikɛ di̱ŋ yiëër bar guutdä. Ko̱r ëë tɛ̈rkɛ cikɛ gaat Ithɛrɛl mëë lätdɛ mëë rɛɛt kɛn kiɛɛr kɛ jɛ ram mëë tɛɛr ko̱r. I̱ näk thurbiɛli Pɛro kɛnɛ rɛmdɛ kɛɛliw. Ɛ jɛn Kuoth Nhial. Ɛ jɛn ram mi jak nɛy diaal kä di̱ŋ kɛ nɛy diaal tëë guurkä. Ci pi̱w kɛ cuɔth a cikɛ wä liŋ ni ro̱o̱l ce̱tkɛ pääm. Kuoth Nhial ɛ tet cuëëcdu gueth maandɛ bumä kɛ thia̱ŋɛ ji̱ tɛ̈ru ni dɔɔr. Ram ëë dhieec naath ëë tɛɛr ko̱r ëë dhieec naath ëë dhieec kɛ dɔɔr kɛn dini Ijip. Ɛ jɛn Kuoth Nhial. Curi ji̱ tɛ̈ru puɔ̱t kɛ di̱tdu. Curi kɛ kec ikä, curi kɛ kec kɛc. Kä cu kɛc lɔaacdu kä thum ce̱tkɛ puɔ̱k. Ram mëë näk na ɛ jɛn Kuoth puɔ̱nydɛ. Cu tuɔl wämdu pi̱w gɛy, cu maŋdiɛn rɔ gɛɛr ce̱tkɛ ti ca kek. Cu luɔl baar ruth ni piny. Cu gua̱n tɛ̈r ɛ lar i̱ bäkɛ cuɔ̱p lɛɛr, bäkɛ wä käp lɛɛl, bä tin cia nɛɛkä kɛ pɛc däk kä kɛ, bä min göörä kɛ lɔcdä cu cuɔ̱p kä kɛ, bä mutdä gua̱a̱th kä bäkɛ cu tɛɛr kɛ tetdä. Kä yiëëdu cu kɛ pat kä cu yiër kɛ muɔ̱ɔ̱c. Ce̱t cukɛ di̱ŋ ce̱tkɛ bi̱l rɛy lo̱nyä mi bumbum. Kua ŋa mi ce̱tkɛ ji̱, ji̱n Kuoth Nhial? Rɛy kuthni kuanyä pärä parɛ ji̱ mɔ, mɛnɛ rɛy gɔɔyädu kɛɛliw, kɛ rɛy lätniku tin gɔw, kɛnɛ lätku tin gɛɛy kɛ naath. Amin. Ɛ jɛn la̱t ëë ci Kuoth ɛ la̱t ɛnɔ. Ɛ jɛn ko̱r ëë ci Kuoth ɛ tɛɛr kɛ nɛɛkɛ. Ram mi tɛɛr ko̱r ɛ ŋa̱ täämɛ, ɛ jɛn Kuoth puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn ëë jak dee nyi ji̱ Ijip kä muaar ëë yiëër. Ŋa̱t dee kulɛ ca̱a̱t kɛ jɛ muɔ̱ɔ̱n. Ŋa̱t dee kulɛ ciɛ Kuoth Nhial ɔ rɛy kuthni diaal ti̱ti̱. Ŋa̱t dee kɛ pa̱a̱r ɔ kɛnɛ Kuoth. Thilɛ ram mi dee pa̱a̱r kɛ Kuoth. Kuoth ɛ jɛn tɛɛr ko̱ran. Kä Nyuuth cio̱k 14 bäth 11 kɛ Nyuuth cio̱k 22 bäth 1 wä 4. Lät kɛn kɔn ko̱r in jɔak. Ko̱r in jɔak ɛn ba tɛɛr kɛ gua̱a̱th in jɔak. Ɛn ko̱r ɛmɛ ɛ jɛn ko̱r min cɔl ji̱ Kuɔth ɛ ko̱r ji̱ Kuɔth kɛ jiääk. Ko̱r ji̱ Kuɔth kɛ jiääk ɛn ti kɔn thi̱n ɛn walɛ. Ɛ jɛn ko̱r ɛmɛ. Ko̱r ɛmɛ ɛ jɛn ko̱r ëë ci Yecu naŋ wi̱i̱ jiaath. Mëë ci Yecu näk wi̱i̱ jiaath kɛ kui̱dan, kɛ kui̱dä kɛnɛ kui̱du. Ɛ jɛn ko̱r in jɔak. Ɛ ko̱r ɛmɛ ci thia̱k ni ɣöö bɛ thuɔ̱k. cɛn ko̱r ji̱ Kuɔth kɛ jiääk. Ko̱r ɛmɛ jɛn ko̱r ëë no̱o̱ŋ duerɛ. Jɛn ko̱r ɛ nyieeny kɔn täämɛ kɛ gua̱n jiäkni kɛ jɛ. Kä ko̱r ɛmɛ thilɛ ram mi bi te däär, mi bi cuɔ̱ŋ däär, mi ci rɔ moc kɛ kui̱c. Bi rɔ dhil moc kɛ kui̱c. Bi te rɛy ko̱o̱r ɛ ti kɛ kui̱c. Mi nhɔk ni jiääk bi cu cuɔ̱ŋ thi̱n, bi ko̱o̱r ɛmɔ cu tɛr. Kä mi nhɔk ni gɔɔy bi cu cuɔ̱ŋ rɛy gɔɔykä. Thilɛ ɣöö bä te kui̱, thilɛ ɣöö bä te däär thi̱n. Ko̱o̱r ɛmɛ jɛn ko̱o̱r in jɔak in liep kɔnɛ, in tɛɛr kɔnɛ, min ba ben thuk ɛ Kuäär Yecu mi wee ben. Ti̱ti̱ ɛ kɛn dee kɔn kɛ liŋ tɔ. Bi Kuoth malä bɛ te kɛɛl ɛ kɔn palnɛ. Lar kɛ ji̱ tɛ̈th lɔaac Kuɔth cak kɛ cikɛ poth kɛ cikɛ yop. Tëë ni kɛɛl ɛ kɔn diaal gua̱a̱r tin rɛy nhöökädu. Ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin.